Tá mise anseo ag Féile na gCloigthilí Gorma inniu ag labhairt le scaifte breá álainn mná anseo i mBéal Feirste faoi stair na logainmneacha anseo i mBéal Feirste agus chomh maith le cúpla píosaí ceoil a sheinm ar an chruit. So bhí sé chomh deas mar in amannaí ní bhíonn daoine ar an eolas faoi na logainmneacha agus an ciall Gaelach atá acu. So bhí sé, bhí sé galánta dul fríd na logainmneacha áitiúla, na bailte fearainn thart ar an cheantar seo agus bhí siad ag insint scéaltaí agus bhí siad chomh cainteach agus ag iarraidh bheith páirteach in sa phlé. So cuidíonn sé sin go mór agus I suppose taispeánann, taispeánann sé seo dúinn chomh maith cé chomh tábhachtach is atá na logainmneacha mar chuid dár n-oidhreacht chomhroinnte. Agus ansin bhí siad ag iarraidh canadh agus cúpla amhrán a dhéanamh agus mé ar an chruit so bhí sé sin galánta. Cuidíonn an ceol is ardú croí atá ann. I'm not so sure on this bit. Yeah, so sílim go bhfuil an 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 fhéile seo chomh chomh speisialta um, mar gheall go bhfuil an pobal chomh gníomhach agus chomh páirteach. Um, ní as Béal Feirste mise ach tá mé ag amharc ar an fhéile ar na meáin agus tá sé tá sibh gach áit. So comhghairdeas libh agus sílim go bhfuil sé chomh speisialta go bhfuil um, you know, an pobal seo thart ar an cheantar seo páirteach agus go bhfuil siad ábalta cur leis an fhéile chomh maith.